Русский язык и литература — культурное достояние народов России. Хакасия стала стартовой площадкой реализации проекта, нацеленного на популяризацию родного языка и культуры. Проект пойдёт в три этапа: в Абакане, Липецке и Владикавказе. Участие в нём примут деятели науки и искусства из столицы. В нашей республике именитые гости пробудут до субботы. За это время проведут ряд разножанровых мероприятий. Так, минувшим вечером на сцене филармонии звучали русские романсы на произведения поэтов-классиков. Сегодня в Краеведческом музее откроется выставка «Золотая ветвь русской литературы: Пушкин и Толстой», все экспонаты которой будут переданы в дар республике. В стенах Хакасского госуниверситета состоится сразу ряд тематических встреч. Это научная конференция, посвящённая вопросам изучения современного русского языка и литературы в условиях развития цифровых технологий, литературный вечер «Читаем классику», лекция «Литература и драматургия». Всегда подчеркиваю, что изучение языка идёт вместе с изучением, ознакомлением культуры народа, который на этом языке говорит. Шорцы — совсем маленький народ, да. Хакасы — небольшой народ, да. Но тем не менее культура, язык драгоценный. Потому что каждая культура, каждый язык — это цветок, который вместе составляет букет. Этот букет произрастает, процветает на планете Земля.